Oke Sobat Veror, eksploran ataupun investigasi kali ini kita sedang berada di salah satu rumah yang terbengkalai. Kami mendapat informasi rumah ini kami tadi berhenti di salah satu kedai. Berhenti nanya-nanya kan. Supaya kami disarankan untuk ke rumah ini, tepatnya di kota Tebing Tinggi, Provinsi Sumatera Utara, di daerah Tambangan, di belakang panti asuhan. Kami tadi baru sampai kami di sini langsung disambut sama suara-suara yang aneh di dalam rumah ini. Ada suara-suara bisikan, suara-suara ketukan pintu. Yakin? Yakin demi Sobat Veror semua yang ada di rumah. Oke, saksikan video terbaru dari kami. Yuk, lanjut. Oke Sobat Veror, kita langsung masuk aja. Halo, permisi. Assalamualaikum. Kami tadi dapat lokasi dari rumah ini, dikasih saran tadi sama abang-abang di sebelah sana, di dekat kedai. Ini nih ambil coba, ada foto nih. Oke Sobat Veror semua yang ada di rumah, ini rumah creepy kali. Horor dapat, misteri dapat, semuanya dapat. Tengok bentuk-bentukan. Sabar tunjuk. Nice. Ini jalannya. Izin ya. Kita ada di kunci tengah. Udah aman. Kita masuk ke kamar pertama. Halo, permisi. Silakan bagus deh. Ini baru rumah yang terbengkalai ini. Saung-saung di mana-mana. Kotor. Orang bilang dari sini dari suara tadi. Iya, dari sini. Jilbab. Suara apa itu? Suara tikus. Entah pun mungkin tadi suara tikus itu binatang. Karena kita terlalu kali. Jadi ini kamar mandi mungkin. Coba. Udah dikunci. Udah masukin. Permisi. Oh. Sorry. Ini baru sampai ya. Apa suara binatang? Apa suara? Ya suara kayak suara sambung. Kayak suara mendesis kan? Kayak suara gitu kan? Salingan suara. Makanya tadi aku pikir zombie entah apa Sobat Veror. Nggak tahu cowok. Panas pengap. Kenapa tadi abang itu dari sekian banyak rumah yang ada di sini, pinggiran Tambangan ini, kenapa harus disarankannya di sini? Ada apa? Kenapa dengan rumah ini? Ada apa? Oke, bawa kunci. Ini lemari. Halo. Bis, sabar. Kalau aku sabun, apa-apa nggak kira-kira? Oh ini foto-foto artis apa enggak sih? Coba yang tahu komen dong. Kaca, kita bisa buka kaca di sini, coba Veror.
Mas Vero agak ganteng ya. Oh, permisi. Permisi. Assalamualaikum. Allah Muhammad. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Perkiraan rumah ini kira-kira berapa tahun, Bi? Terbengkalai. Abi, Ya, kira-kira rumah ini perkiraannya berapa tahun terbengkalai? Kalau dari kau berapa? Dari kau berapa? 2,5 gitu. 2,5. 300 bisa nggak? Bisa lah. Jauh lagi 300. 300 jemput lokasi. Dari aku 5 tahun. 5 tahun lebih. Abang tuh nggak ada ngasih tahu berapa tahun terbengkalai, cuma dia bilang di sana bang ada rumah dari depan gelap, itu dibilang dia tadi. Ya ke rumah sini, kameramen. Oke. Lemarinya udah ini kak, seharusnya ada kaca di sini, kaca, cuma pecah. Halo, permisi. Assalamualaikum. Dari kamar mandi. Halo, permisi. Ya, sobat Vero semuanya yang ada di rumah. Ini kamar mandi. Kalau di dapur, lain untuk di dapur mungkin ya. Mungkin untuk di dapur. Tampak banyak hal kayak cicak. Tadi dari sini suara yang kudengar dari belakang sini. Kayak suara kayak gini, sobat Vero. Gitu. Kayak gitu suaranya, persis. Ya, kita eksplor sana lagi. Ini kenapa jebol-jebolnya? Saklar itu. Sakarnya? Ya. Sini belum ya? Permisi. Biarin kameramennya sendiri masuk. Explore kameramen, masuk dalam. Jangan bersuara. Tanpa ada suara explore. Oke. Lanjut ke belakang. Oh, tikus nih tadi. Saya nggak percaya. Itu Sabar, sabar. Oh. Kalau di satu rumah ada yang suka mencoret-coret dinding, ada yang suka gambar-gambar di dinding. Berarti penghuni di rumah ini salah satunya adalah Karya seni. anak kecil. Anak kecil. Berarti di tempat ini pernah tinggal anak kecil ataupun suatu keluarga yang memiliki satu anak. Yang memiliki satu anak mungkin. Keren kan? Satu tim satu. Jangan buyar semua, satu aja, satu. Sabar ya, sobat Vero. Ada suara di depan tadi. Moga-moga ya ke-record. Aman? B? B? Oh B? Bersuara lah ya, kok diem aja. Masuk belakang ya. Halo?
permisi, ini bagian dapur. Sekarang sih udah berdua. Wah, Ini sih epic sih. Kalau maju pelan kalau misalnya. Sama. Shirley Marlinton. Ada seorang anak kota, foto, tempat tidur. Di sini ada 2 orang anak ya, satu seorang nenek, foto Ka'bah. Ini Shirley Marlinton, bisa jadi ini adalah ibu dari mereka bertiga. 1, 2, 3, bahkan 4 mungkin. dari pemeran acting Suzana. Tapi ini foto artis ya. Tapi nggak pernah aku dengar nama artis Shirley Marlinton. Kalian pernah dengar? Sobat Vero semua yang ada di rumah. Coba komen, Kalau coba misalnya komen. Kalian pernah dengar, coba komen kolom komentar ya. Ya kita masuk ke dalam. Ini mungkin ya ini kamar mandi. Halo, permisi. Astagfirullah. Masuk, nggak jangan takut. Ke sini kamera kagum. Ini sobat Vero semua yang ada di rumah, kalian harus tengok. Kalian harus tengok dan wajib tengok. Kalau kalian mau nengok tempat yang paling creepy, oke. Pintu ke belakang udah digembok dan dibuka. Itu caranya kita lancang. Sambil bisa nengok pulang. Oke udah. Udah? Membuat thumbnail. Kami langsung nih. Di luar aja nanti, coba. Oh ini, ya udah screenshot dari sini aja nanti. Nanti kan record. Buat di depan nanti buat short sekali lagi. Oke. Video kali. Jadi di samping ini ada pohon. Ini tuh buat short. Pohon mangga. Ya lumayan lah ya. Oke sobat Vero, di samping rumah dari terbengkalai ini ada salah satu pohon besar. Dan sobat Vero pastinya udah tahu kan kalau pohon-pohon kayak gini tempatnya apa, sarangnya apa. Sarang tawon. Udah tahu. Kita nggak perlu membicarakannya di sini, pasti sobat Vero semuanya udah tahu. Ya kan? Mbak-mbak dengan daster panjang. Yuk. Turun ke atas kamera. Ini pohon apa ya kira-kira? Pohon apa ini kira-kira, Bi? Jambu. Jambu ya? Kalau nggak mangga. Jambu putih ya. Kalau di samping rumah kita jambu apa, Le? Jambu boleh? Jambu boleh. Itu yang tempatnya sekawan tuh kan. Sama genderuwo. Yuk. Oke sobat Vero semuanya, mungkin terlalu singkat video ini untuk kalian semuanya karena mungkin udah tengah malam juga. Rumahnya pun terlalu kecil.
Terlalu kecil tapi creepy, misteri dapat, horor dapat, semuanya dapat. Thank you buat Sobat Terror semuanya yang udah nonton video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena kami, Advent Terror, bakal selalu menemani kalian berpetualangan horor, mengeksplor tempat-tempat yang angker, bahkan menginvestigasi. Dengar nggak? Ada suara orang kayak itu. Ya, tadi. Dari tadi. Oke. Itu kambing. Kambing, nggak mungkin. Berat tunggu. Buat kalian sahabat-sahabat yang di rumah, kalau ada bangunan kosong, tak apa gitu kan, kabari aja kami. Pokoknya kepada Sobat Terror yang ada di Sumatera Utara, kabari kami karena kami di Sumatera Utara, tepatnya di kota dekat kalian semuanya lah. Kabari kami kalau misalnya, Bang, ada nih Bang, salah satu tempat, datang dong Bang kemari, kami bakal datang sana semuanya untuk Sobat Terror semua yang ada di rumah. Jadi buat kalian semuanya sehat-sehat selalu. Ya, apa lah? Aku panas badanku. Memuntah. Ini kok ada spirit box bakal seru, bakal berbincang dengan mereka semuanya. Cuman belum ada rezeki, doakan. Makanya jangan lupa like, comment, and subscribe, dan bagikan video-video dari kami ke teman-teman kalian semuanya, ke pecinta-pecinta horor lainnya. Ya, mungkin untuk malam ini itulah video dari kami. Terima kasih buat Sobat Terror semuanya yang udah menonton video dari kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Udah 40 kali aku ngomong kayak gini. Ya udah 40 kali aku, gak apa-apa. Sobat Terror semuanya mungkin agak lupa kan. Jadi ku ingat yang berkali-kali untuk Sobat Terror semua yang ada di rumah, jangan lupa komen. Yang paling penting komen, saran, kasih kami saran untuk kami kemana. Oke, mungkin sekian dari kami. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, ulang lagi dong. Jangan lupa. Oke, terima kasih buat Sobat Terror semua yang ada di rumah. Advent Terror, goodbye and next time.